O swngcharo mapha hinjaknairok sakni sajalani sakao bwswk imang kotor nugwi tongmani. Sak sak torwi lokha hwnkhe, rwng swrwngwi lokha hwnkhe, o hayungo kotor kola kotor wngwi imang nukjak sajalani uporo. Phiyaba tini khoroksa Dravid Reang mungwi Nepal Tila Holy Cross o pori tongjakmani Father Hostel o tongwi miya Children Day program paiwi aromna hwnwi thangthani warden rokni gabilotani dartwino tini bumani koksil chamung, obo hai khe ani sajla thwinani nangkha. Thinango torwi lokha hwnkhe sajlano imang kotor nukjak bui hai kuchuk kolok kotor khe pori rwui sakao kasarna hwnwi buma Bitirwng Reang. Jampui Hill ni Kompui kamini takhuk Dandaram Reangni sajla Dravid Reang Nepal Tila Holy Cross o pori tongjakmani 5 years romwi, phiyaba tini o salrok nukna nango hwnwi kha kha nangwi kapkha buma. Khoroksa sajlani uporo bwswk imang kotor nugwi tongmani khwnani di bongni khuktwi tamo hwnwi koksil chamung. Hostel rok warden rokni responsibility, borokni naikolmung jai jai khe naijakyani bagwino tini ani sajla haikhe mangkwthwi mana nangkhana hwnwi koksil chamung. Osok call back kha. Sir, ta ophano khupor maya kho dai ni chwrai la kha wa phung ya. Brekhe ta wa kha khai phi thamai. Khe 10:30 ta se no school ni paiya phai tongo. Hino saphio. Khe brekhe 10:30 ta hwnkhe ta o no saphi tong ang khe sir na khe. Abono chwng pho sirok ya ba, ta o roll call khe pho se sio. O khari thang, khari thang hwn sanai le sabo. Abo ro chini chwrai, ro ni brao ni pal keni sao, aring sana. Nwngno phone khe sana khe sabo khe. Warden khe sami. Dravid thang hostel ni. Abo khe jepho ase pase o sir no ta abiji khe nai radi. Hwnkhe ang pho bung keha sinimo tongo, ajang chini khakni Bimol hinya o class 12 lo bung porio, bo khe nok bara tongo, khe bung khe ata ata ringphio, bung pho buphaiyung de khe naio na khe chwrai ba. Hwnkhe aro rok de thang sa nung call khe nai di, ang pa phone number pho riha ang pho call khe khe, bungno call khe babu, buphaiyung le khai thang pho wa pho bo de khe wngya. Aswk chwrai rok o, mwtwi thang, brong klaha parok bai bahlai de, brong master no sarok ya de, chom ya de tongphi, thu ya de tongphi. Are hinya ang khe call khe, ro le sok phai ya bi. Are hinkhe ang che warden no call khe, ajang pho kroi. Hinkhe bung call ta hi phi ha, tre keha o warden phone khe ha. Hinkhe, "Didi, tumi Dravid Joy mani?" Hinkhe, "Ho sir." Hinkhe, "Dravid Joy goro giya pucheni?" Hinkhe song phaila. Hinkhe ta salai paimo, usok phaiya kho. Chwng pho se ta thani jugalai tom sa ha. Brekha khe khai phi thangmai. Khe nok pho police rok no pho janai nai radir tu anai. Chwrai manwi le khaiya pho chomye tongmai thuye de tong. Ase pase purtu naisok. Chwng pho lama pho malai khe gari gari pho nainangnai. Are hinkhe ang khe saha na koi. Para le bukti o Dravid ni? Para Konpoi o, GP khe Konpoi, para so khe Tikrai, PS khe Bormon. Nwng khe post office khe. Nwng khe Dravid ni ma? Ang khe Dravid ni ma. Ta le bini thwi le bukti o twi o tong? Mora goro twi o. Bukti jaga o? Bo Monu hospital. Nini mung khe? Ai mung khe Bidirong Reang o. Bwphani mung? Dontoram Reang. Hinkhe o jani Phaltila ni bini achaimo matang ma Amit hinya. Ai bi babu no khupor maya kho de. Ang ta brang hostel o thang phai se. Ang bo thang phaimo mohar khupor mai biya kho. Ang uchi thang phinai. Khe bung call tre thang phiye bung call khe sa phiya. Ai bi Dravid somba arom se thang hingaro. Hinkhe ang khe twi radi khe ang ta waha song swnam nai ram hinkhe bini call no time phiye Parvati brao ni madam no ang call khe ha. Madam, aini aphe khai thang himo ta obo sok phaiya kho de. Sok phaiya kho. Abo Parvati hinwi khe sbo? Brao ni aro madam brao no guide rinai ma. Hostel ni worker. Hinkhe khai tham no chopho rutu tong maya kho. Norok pho sungye nai di je spo spo no norok sing. Are hi ale sung pai nai ha chole phai ni si wngkha chopho rutu ni. Khe police rok no phano janai di chopho jang janai ye thanai. Khe buno waha pha khong ya. Aswk chwrai se ha, bwla khe burdi pho chongmaya, brekhe khaiye thangphimai. Brong klaha pa rok bai phelai de. master no sara ya de chomye tong phi kiriye de. Are hin chong chong khe phai khlai ha na. Ang nini uansuk le ma borok bai mohaswk walaimung de tong hinwi uansuk nini chwrai, nini chwrai. Ehe, bula khe wngmaya, bula wailai maya. Ani cha wngya. Bo silem suro kak na? Ben 14 bosor ka, 2011 o achaio bo October o. 13 tarik o achaio. Agi rok le bodi mar khe khade kha hostel o. Oi abo kaya bungno 6 bosor je klang sao English medium aro bo matang school o thobio, aro school, aro pho bungno moha sport ya, aphi phang sini tim. Ta oro pho 5 bosor kaha, ma bo nini aphi akhang tong mimpra ano report rimaya ko. Brekhe miya kha arom ni, abo pai pi khe se ang songkhlai pi, didi, aphi ba arom ni se thango himle, brekhe 10 ta ni se khai phi thangmai. Naro saphi 10 ta ni se khai thango. Brekhe ta khe, brekhe arom the thang, abole chwng dol se phai ha, abal timung se twi phai tongo. Ari saphio, abo akhe saphima 10:30 ta ni se chini chwrai keni nuruk phio. No o thami bag twiye ari sao. Nini wngkha le tma uansuk buthai yami de na, warden school authority ni gafiloti ni baiye akhini chwrai thwi thami ta, tma uansuk nole? Bole warden rok se je moha su khe khna. Brao de raya i sarok ya se wngnai.